Hello こんにちは。 TK vs コンドゥフリークス始まりました。 T1 今のところ 2-0、 コンドゥは 0-2。 ケイトリンファーストピック。お、コンドゥのコーチ CB マックスなんだ。元グリフィンのコーチ、チョービーを育て上げた男、チョービーを見出した男、ソードに大人になってくださいよと言われた男、最近ドパと一緒にソロ級裁判してる男、ソロ級のプレイヤーがどっちが悪いかで喧嘩して最終的にたどり着くところが CB マックス。 CB マックス CB マックスさん、どっちが悪いか裁判してくださいって。負けた方が金払うやつ。去年ねやってたね。ランクで喧嘩になった同士がディスコードで言い合いになって CB マックスにどっちが悪いか見てもらうってやつ。あれおもろかったな。 OK で T1 対コンドゥ、まずはケイトリンファーストピックでナミルシアン、エリース・アッシュ、もうボトムレーン勝ちに行くよってことですね。エリースピックしてダイブも狙える。セジュアニこの試合ね後から見てるんですけど、結果は俺知ってるんだけどめちゃくちゃ面白いって聞いたんで、美しい試合って聞いたから見てみたい。T1 のコーチ、T1 のコーチは便宜だ。フェイカーの右腕。あれ T1 ってさ、便宜がいなくなってから優勝してないよね。便宜&フェイカーで3優勝だよね。やっぱ便宜が最強なのかな。ジャングルガード。I feel like we don't fully understand the full picture until we see those last two picks, but I'm not sold just yet. As we see the Karma ban here, flex to mid there, or rather the Karma, it would be the mid in this case. コンドゥがアフリカを買い取った、買収したんだ。アフリカ、元アフリカかこれ。コンドゥフリークスってことか。アフリカフリークスのフリーク残ったんだ。キーンが解放された。キーン今どこにいるの？アフリカはずっと金持ってたよね。めちゃくちゃうまかったのに弱いチームにいた、ずっと。フェイカー、ベンギ、コーマしか3回優勝してない。ありがとう。ピオラ、ピオラカウンターといえばジェイスなんだけど、ジェイスはバンされてる。セトもいけます。セトいけるっけ？どうだったっけ？これミッドセトだね。トップケネン。ピオラ相手ケネンはエビも考えてたね。LEC の初戦でケネンチラ見せしてたよ。でも最終的に加算点になったんだけど。セトミットってことはウェーブプッシュしてエリースと一緒にダイブするんじゃないかな。ケイトリン・アッシュでずっとウェーブプッシュするからボトムに。どっちもダイブ強いじゃん。エリースはラペルあるし、セトは W があるからタワーショットめちゃくちゃタンクできる。でボトムは必ずプッシュするレーンなのでボトム行きまくるんじゃねえのこれ。トップはケネン一人で安定してファームできるし。Hello こんにちは。 T1 vs コンドゥフリークス初戦です。プランとしてはね、セトがプッシュしてエリースと一緒にボトム行くんじゃないかなと思います。この試合見てはないんですけど条件は揃ってる。
ケイトリン・アッシュで押し負けるわけねえし、ずっとウェーブを押し込むんだったらでけえウェーブ作って、瀬戸は必ずボトムに向かえます。なんならウェーブ落としてでもビクターだからついていけない。マナも足りねえし序盤、瀬戸の振りとフットワークプラスドラシプラス息継ぎでしょ。マナが足りない。エリースはセジョニ相手主導権握れるし、で今回足バリアーだね。バリアーってソラカが持つぐらいだけどな。まあ、足も射程が長いからイグナイトとかイグゾーストをね打ちにはあんまいけないので、バリアーレベル1どう動くかだよな。レベル1が本当に重要。ルシアンレベル2から、エリースはまずボトムからスタート。はあ、もうボトム割りするんだ。俺たちボトム見るからお前らトップでファーム食いになって、セジョアにお前ボトム食うんじゃねえよって。うわぁ、レベル1からバリアを張ってる。レベル1ハラスイグナイトみたいなもんよ。結局これクールダウン返ってくるから、連戦有利取ればそれでいいからね。早めに回して次のクールダウンがすぐ湧くからさ、ギリギリで使ってベイトするとかじゃないんだよね。もう最初から HP としてポーションみたいな感じで使う。サブスクライブありがとうございます。いやーもうレベル1の動きえぐいね。これはレベル1イグナイト使うのが流行りますよ。でもイグナイトは相手がヒール使う前に使うっていうのが強いけどね。セジュアニはトップキャンプ全部食う。セジュアニ側のキャンプもうないですよ。お互いに食い合ったからエリースジャングル全部湧いてます。ただこれセジュアニが来ないとダイブされるんで、もうダイブされんの。セト来てる。早くない？俺が思ってるよりも早いんだよ。ゴーストつけたせいか。あ、終わった。早えよこれ。 HP そんな削れてないよ。いけんの？いけんの？そんな HP 削れてないよ。いけるんだ。こいつらロル星人かな。うまっ。一人はやられたけどファッキンワース。ちょっと待って、こんな早えの？マジかよ。これね、ボトムのタワーってね、最初から柔らかいからこういう動きができるよね。俺多分ライオット調整来るんじゃないかなと思う。ボトムのタワー最初から柔らかいのはちょっとまずいかも。なんでこんなにさ、ボトムでアッシュ、ケイトリンはあれか、ネタバレになるか。アッシュとかさ、ハイマーとか出てくるかって、ボトムのタープレート取るためなんだよね。でもこのボトムのタワーだけなんで柔らかいかっていうと、タワースイッチがあるからなんだよな。タワーじゃねえ、なんだっけ、レーンスワップ。難しいよね。ボトムだけ柔らかいんだよな。ミッドとトップは5分まで硬い。レーンスアップさせないために。昔トップにデュオボットが行くっていうクソみたいなメタが一時期あったから、2年ぐらい見ててクソつまんないんだよ。だからボトムが柔らかいから、もうサポートでもうレーン勝てばそれでもうタワープレートでゲーム勝つみたいなゲームにはなってる、ね。I don't like saying that it could be worse because I still find myself hard to believe it, to fathom it, to conceptualize it. But it is worse, Wolf. Yes, it could have been. T1 が今ゴールド2000ゴールド有利。ミッドセトはフェイカーが対面した525日ぶりです。 LCK 登場。ちょくちょく出てくるイメージあったけどね、ミッドセトは。ミッドセトで記憶に残ってるのはビエルクスンが世界大会でジリアン出してBDD の瀬戸にしばかれてた。ノースアメリカではジリアンのビエルクスンのジリアンが敵のミッドルシアンカウンターしてたのに、ルシアン相手もレーン勝ってたのに BDD の瀬戸にクソほどボコられた。結局 NA を無双できるピックはな、世界では通用しないんだよな。
いやルシアンがマイブリンクしたらすぐに通常 EQ オート。Do like that, allows him to keep playing aggressive as Faker's just going to move towards Bulldog here. Great Cocoon will connect. Face Breaker comes down. Gravity field's good, but Faker is out of the range of the turret. And in the meantime, ミッドお互いにフラッシュゴーストなんだ。懐かしいな。 Faker's just looking to clear this one out. Well handled. Well handled by Bulldog. Has Ghost can just back out. カシオピア VS アジールメタの時、いやカシオピアとビクターメタの時にフラッシュゴースト多かったね。また来るまた来るまた来る。ミッドジャングルでビクター追い返したからビクターついてこれない。泣きたくなるだろこれコンドゥのボトムレーン。This bottom lane, there is nothing they can do. Moham! Oh, Moham! アグロ完璧。フェイカーずっと待ってたね味方が殴るまで。今ダブルクールダウン中だったしフラッシュないから。だってウェーブをでかいのを作るとこうなるんですよ。これ毎回ウェーブ1ウェーブでプッシュしてるんじゃないよ。ゆっくりでかいの作ってるの。でかいのゆっくり作ってプッシュするからそのタイミングで合わせていってるんだよね。11交換でも22交換でもウェーブ相手がロストするから有利だから。しかもウェーブがいっぱいあるからさ、ほらウェーブ多いじゃん。だからねずっとダイブが続けられるんよ。1ウェーブだけだったらちょっと事故っちゃうんだけど。いややべえなこれ、うますぎない？エリースが一発殴ってタワーショットのアグロを取る。おゼウスここで敵のエンゲージをいなす。フィオラのゴースト使ったけど全然食らわにいませんね。でケネンのビルドなんだこれ。バーザーカーブーツ AD ケネンが戻ってきた。昔 AD ケネンといったらレックレス専用の ADC ケネンもいたよね。めちゃくちゃ強かった。ナーフされてから ADC ケネン使えなくなったんだけど。It was always a really good matchup into the Fiora back when it used to be meta towards the top side. It was a long time ago that AD Cannon was a thing. Of course, took a lot of AP ビルドだとフィオラしばけないけど AD だったらしばけるっていう感じかな。ケネンって割と昔からドラケン買うじゃん。レンジでもあるし。それに加えて AD アイテムか。イメージ上がるしウルトで自己防衛できるしでマナもないしレンジだしスタンあるし自己防衛型だね。 AP ビルドみたいに敵を全員殺すっていうタイプじゃなくてレーンは強い。ちょこちょこハラスして相手がオールにしようとしたらそれいなしてみたいな。I mean, this is not necessarily a representation of a bad game, but this is a representation of a game that isn't. キューベイの AD 懸念もあった。うわキューベイナッツ。キューベイと言ったらトイレットイシューだよな。LCK 中にポーズかかって何が起きたのかなと思ったらキューベイがそのままカメラで通り過ぎながらトイレ行ってた。結構時間かかったからあれは大弁だっただろ。キューベイ好きだったな。昔のキューベイ JSEQ 打ってたけどね。割と昔は JS プレイヤー下手だったからさ EQ 打ってて。As the volley comes in, Ortal spiraling, hanging out there as well as this ward will be taken down. Faker chilling out with his minion wave. Bulldog wishing. もうフェイカーがもうウェーブ適当にプッシュしてロームだよ。ソロ級かよ。分かっててもいなせないんだもんね。You ever just kill all the turret plates at 10 minutes? Not me. でもこのプレイスタイルできるってのがレジェンドだよな。昔はもうガンガンソロキル。今はもうチームのために、もうチームが勝つなら自分はウェーブ壊なくてもいいっていうスタイル。チョービーもねこのスタイルをちょっと意識してそうだった。最初のシリーズ見たけどチョービーといったらやっぱファーム重視じゃん。やっぱ誰が考えてもこういうのもねやっぱ構成によって変えなきゃいけないんだよねプレイスタイルを。手でミッドファーム食ってても噴火 CS12 食ってても意味ねえから。チョービーが意識するところはここだよな。
Zeus is going to get. Can he get every plate top? I think he can. I think he possibly can, as the arrow is going to sail into 今年の the 長 mid 尾 lane. は違いそうだったけど Jonah Strong, I love it. I love your work. As the post doesn't come in, the ventral maelstrom. That's not the ability. Arrow from It's downtown. He's going to pick up the kill. I think Carrier gets it again. Another POG for Carrier. What do you reckon? I mean, this just cannot be happening. This cannot. Carrier, I cannot believe this is happening. Like this is actually a televised official game. That is 足のウルトの判定詐欺に見えたけど It could be worse. I mean, this is actually a humiliation right now, and I don't like to use that. 長尾自身は CS あんまり意識してなくて気づいたら CS たくさんあったってインタビューで言ってた to have fun and to obliterate their opponents very quickly and make sure nobody is smiling. でも長尾ね CS 重視って言っても And I think it does come down to the draft though. LCK のさスタッツのグラフ見たことあるけどさ全部マックスだったよキル、ビジョン、ダメージ、KDA とかいろいろ込みのスタッツであれエグかったよな Oh my god アッシュのウルトからエリースのフラッシュコクーンからケイトリンのトラップ Well, we'll see how. I think. How long does it take for Caitlyn to shoot them down? Demolish as well. There's a Herald. Yeah, I guess it's after 8 minutes. That's true. Okay. Moham and Youngjae are going to watch this turret get destroyed. Is ま this ずチョビには期待してる This わ could almost be. Oh no, they. チョビ最強なのは知ってるんだけどグリフィンの頃から 100KDA 出した男でもあるしでもここぞっていう時に勝てないよね去年なんかひどかったしな世界大会なんか壊れてた俺あれはねジェンジーのユニフォームのせいだと思うクソみたいな落書きが書いてあるユニフォームあれのせいであれがチョビのメンタルを壊した And they then took every dragon and baron and stuff like that and then won the game. As we all look at this, the Jonah Strong angles. And I love it. Owner is like, hold on, let me keep up with that arrow. Oh, this is the other arrow. I thought this was the mid lane arrow. Yeah, this is on to Dudu who. He's like, I passed you instead of W. 足のウルトって先端に当たり判定じゃなくてなんかケツだっけケツの幅に合わさってんだっけ Goes instantly flashes for this. Stays out of range. He's like, flash cocoon, make it happen. This team is so good, Wolf. They are just really good. They should be allowed to have these champions that are also in a place right now that is very good. Caitlyn, Ash, the ban rate. トップ CS63 1v1 で足も来たけどウルトがえぐフィオラ相手はジェイス使ってたのにケネンの方が強くねえか How can I turn this into a cohesive team composition? Well, I'm going to pick the set, allow myself to frontline, take all of that control. ボトムメタなのにさエリースとセトが強引にダイブしてきたらこれゲームできねえよなレベル2でダイブだぜでケイトリンとナミとルシアンもレベル1できるだけ殴り合わないようにしてたよダイブ来るの分かってたからそれでも死ぬんだもんねHP が半分ぐらいで削れててダイブなら分かるでも HP9 割ぐらいからのダイブだからなどうしようもねえよな Oh, not all the plates. Yeah, not quite. Oh, could be worse. Could be worse. Could be worse. Oh, the place. Oh. It's worse. It got worse. It's better for Kwangdong Freaks. Yeah, there we go. In the slightest and smallest of margins, you know? Yep. All right, Bulldog. See whether he can do battle with Zeus here. Does have his shield bow completed. Going to be Rage Blade next. What you'll notice, Atlas's favorite champions are generally ones that can build Rage Blade because it's 9000ゴールドさ thematically very, very fun. I was going to mention your Rage Blade Orianna. And all. Yeah, I am a huge fan. But Zeus is building it now, gets the snap or the stun onto Bulldog. Youngjae's going to move in, Carrier's down as well. ゴースト使わせる行く Zeus is flashing after and the arrow goes wide. And yeah, Zeus is going to get stunned, so I think he's just dead. イモータルシールドボーケネン not going to offer enough シャット damage. ダウ And that ン is は another セジュ kill アに to Kwangdong Freaks. Zeus looks so upset about it, too. Yeah. Like, the arrow was actually well placed and everything. It's still just it's not quite enough. And he's very unhappy with how it went down there. You can tell his player count. But
was almost an amazing play. It was, I mean, it was still an amazing idea. アッシュ初手アンブラル。 And he got the flash out of Bulldog. There you go. He get in Could the be summer. worse. Could be worse. Now, Duda here is going to save the pressure off top side for a little bit longer. We are 2 Drakes up here. As let's watch this one more time. Zeus here wants to get the damage done, sets up the stun, waiting for that arrow. As Carry, I guess, is making sure that Youngjae doesn't block it. And he actually commits the flash and ult first. It forces the flash here with the ult first, but it's just not quite enough damage. Youngjae's shadows. Yeah, and that's how nicely played from Youngjae as well. That's how you have to side lane in this game as Bulldog, is you need the Sage 20 bodyguard or it's just not 瀬戸 viable. 初手でレディアントなんだ。 He's massively up on farm in this game over Faker. Has been レディアントナーフはよ。 Yeah, I don't think Bulldog is part of the bad news story. The bad こ news のアイテ story ムマジで is 強いもん Mohan な。 and Taeyoon, their existence was outlawed. We haven't proven it. Yeah. We haven't proven it. It's just a theory there's a Lucian and Nami in this Yeah. game. We're not そ actually っか、サイド体力が 10% 増えるから瀬戸の W も強くなるのか。 The Rune Terror is flat wolf. We haven't proven that it's round yet. バーチ OP じゃん。 Oh no. Okay, this inner turret, it's dead. We've proven that that is definitely dead. I think Bigfoot's realer than Taeyoon right now. Oh no. And that's not his fault, man. It's the fault of the comp he was given. Exactly. He was told by a coaching staff to play Lucian into this. And he was also he was told by the meta itself that Lucian Nami is really strong right now. And you know what? He's not wrong. Lucian Nami has a decent win rate here in the LCK, but it just hasn't faced Caitlyn Ashe. Probably the most disgusting lane I have ever heard of. It's just really, really こっ difficult からどう勝つ to んだ。 have any agency at all. And we're seeing that Taeyoon and Moham haven't been able to fight back. He has at least made it to 140 farm-ish. But look at this, it's 8,000 gold. そこにワード置くんだ Sole ね。 point. Yeah, I mean, T1 ピンクワードをブッシュに置かれても映らないのか Sure, it's not 27な。クリアされないのかな。 the Caitlyn has an Ashe that is clearing wards with Umbroglaive too, so it's ブッ just シュ an の中は impressive 取れねえけ composition ど。 by its own nature already. But when you add 入 the ったって Umbroglaive ことはわかる。 and Kwangdong can't see, like they're also this far behind, and they're all wearing blindfolds. Yeah. You can't see it on Dudu's eyes right now, but he's wearing a blindfold. He can't see. Chaos Can't go Storm anywhere. on the wave as well, as you can see here. Meanwhile, T1 just taking whichever turrets they want. 3-0-3 here for Gumayushi, who is... I don't see him dying this game. Now, if T1 lose this game, okay, let's just let me do the if thing for a second. If T1 somehow lose this game, like if Kwangdong just keep putting this Fiora in a side lane, Dudu's massively behind, but maybe he killed a turret, he gets some freedom there. We go to late game 5v5 fights. Oh, うん and that's a flash down too. うわこれもさなんかブッシュから出してない You had hope for a second. ピンクワード置いてたのにあそこは映んなかったねでも中に入ったのは分かってたから出てきてないのも見てたんで倒したねケリアの 200IQ ワード何フラッシュ切って死んじゃったバロンの視界取れねえ I mean, this would be equivalent to when I went bold, right? Like that Gen G comeback against D plus Kia. Now I learned it's about the same as that. I learned from you in that moment to not say that today, so I won't. But do you want to bet? No, I'm not going to. But I'm saying like if we compare the riskiness of what you said back then compared to what we're watching right now, I feel you'd be much more secure saying it here. このワードメタになるかも I think I would. The electrocute is what gets him in the end. It looks like there. Yeah, or the nuke. I don't know what happened. Something descended from the heavens and obliterated Moham. なんでこんなロールってさ上手い人たちがプレイするの面白いんだろうね見るのまあでもロールだけじゃねえかスポーツ全般上手い人やってると面白いよな He does have his Imperial Mandate completed. Wolf, let's go through the item spikes now that have been picked up. Bulldog has his Seraphs アンブラルマジで詐欺すぎる to his Rod of Ages being completed. He's been farming very effectively on this Victor. Yeah. Get to that level 14 pretty soon. Fiora trying to maybe set up a flank here after taking wolves. ケイトに乗るとダメージたっけ Yeah. It's a bit of a rough time. ラピッドファイヤー2個目でいってんのにあんな加点が増加 AD ないのに Yep. Carrier can keep Youngjae out of here for a while. He has Arctic Assault available to get over. バロン触った Will connect there as Faker 瀬戸が入っていく breaks space and he just wants to pull Youngjae 瀬戸 out. が入ってって Baron is gonna go. W Faker's とんでもねえケネンが突っ込む tank
これ以上はいけない。フォローアップができない。 But he's not. He'll be fine. As Ona almost finds that cocoon. That was very close to being beautiful. That was a 3v4 fight too. Yeah. Bulldog coming over. And I like how he's playing this Victor, you know? He's not getting intimidated. Victor is, or rather, Bulldog, T1 is not having as much freedom in this game, but Bulldog is really, he's the voting for tilt proof in this game. He's actually, 100%, yeah. He never really choked when Faker roamed those bottom ganks and dives. He just was like, I'm killing the minions, I'm trying to farm, I'm trying to play this game out. He's finished his Rod of Ages, he's got his Seraphs, he's got the combo, he's got a ton of damage. He's like, I'm going to be the win condition if something goes horribly wrong for T1. In a miracle scenario, it's going to be me, so I better not mess this up just in case. On the 0.001% chance we could come back in this game, it's going to be me. Level 14 now. Yushi coming over, volleys being thrown out, Cloud Soul. Dragon Boys, 4 ドラゴン。 Some denial, Condom Freak, some 1万ゴールド以上の差があります。 Spotted on the flank. Got to be so careful. 1万100ゴールド差。 He has ult, but they know he does not. He doesn't have flash either. Taeyeon got hit by 1万ゴールドはワンチャンだけど、1万100はな。100ゴールド無理そうだよな。 Arrow's going to connect the chain CC, just massive, and Bulldog is 100%. The target that T1 are going to be looking for is now Faker. He smells blood in the water. Showstopper as Moham. Oh no, poor Moham. Why choose Moham? It's not fair, Wolf. June is very thankful he was not starting today now. Because I 放 don't 送しても know いいと思うんだよね、 actually プロ a の試合 clone も of Carrier on the other side. I don't know if the impact can be made. 正直もう15分で決まってたってゲーム。 And the forced ghost on the Bulldog, I think, is one of the コンドゥの biggest サポートの名前 problems here. モハム。 Because if モ he ハ could ムって teleport 韓 bottom 国 and 語 help で defend さ that dive, maybe this game looks a little bit 何 different. や But っ he てんのって意味じゃなか can't った。 ghost, and he can't そ chase んな Faker 感じだと思うんだ lose け out. ど。モーハム At the early game モ exchange ーが there, 何 tries to follow ハ the set ム over, が he just dies faster なん and だろう dives ね even 説明できない stronger. けど Oh, Dudu. On the flank, there's the Glacial Prison. Carry is real dead. I like that. Baby steps. ドタ2は FF できるんだ。 Capitalizing on 言うて確かロルも FF はできる。 T1's side. As 昔はあった。たまーに。 Okay. Well, Peacemaker is not doing a whole lot of its namesake right now. Gumishi is also sitting on about $1 trillion gold, I think. Yeah, he's about to finish his Ravenous. I haven't seen these でも items ラウト禁止してるんだろうな。 Yeah, he's gonna buy Ravenous very soon. I think he just wants to get as much done off of this current life before he backs. バロは去年どっかのチームが降参して罰則受けてた。 Does Gumishi go back and finish Lord Doms, or does he just buy an Infinity Edge outright? That's what I'm wondering. スクレムはどうだっけか。スクレムはバンバンリセットかける。 Titanic Hydra completed here for Zeus. 開始5分とかで。 I think he might just buy IE because I mean he just wants the little bit of armor pen for the same thing we were talking NA about チームとかはスクリームでリセットかけすぎてレートゲームのマクロがクソゴミだから諦めんじゃねえとか言われてたな。 Guma is like I gotta hold this だからレートゲームのマクロねえんだよ。いや違うな。それもあるだろうけど NA のソロ級をマジで考えてゲームやってるやつらがいねえ。そのせいじゃねえし。 In the meantime, Young Jay's dead. マクロっていう概念が理解できないんであいつらには。 Side of the map. Zeus diving forward on top of Bulldog. We've been here before. Zeus throws down a preemptive slicing Maelstrom and stuns up. クラウドソウルがあるからアルティメットを離脱に使ったな。 He's jogging towards this top side. Bulldog is his target, as we can see. He's hurting the members of Quandong Freaks right now as he picks up Dudu. Facebreaker is going to collect Bulldog. Faker doesn't get both of them, which is, I think, what he was going for there. He'll have to settle with just the one kill. Titanic Hydra, not Ravenous Hydra for Zeus. Yeah. Just. And Lord Dom's complete for which is a bit sad. Oh, Thought it might be outright. He might have had a little bit, like he might have been just a few hundred gold off. Yeah, might have been that. He's earned 11.6 thousand this game though. That's 3,000 ahead of his opponent. That is. That's quite a large number. いやでも T1 本当強くなったよな。 3回優勝してから2,3年はね怪しい時期もあったけどね。すげえよなフェイカー。フェイカー以外全然違う人間だよ。 As Dudu, oh my, what the heck? Gumayushi flies forward with his Gale Force.
and just eradicates Kwangdong Freaks from the map. This Nexus turret not コーマ going to も be いな long く for なって well. Facebreaker gets flashed, 今は but 便宜か Bulldog not going to be so lucky. コーマってどこだっけ Mohawk, couple DK か autos, and he's going to be dead, but he at least gets to the relative safety of his fountain. T1 are done with this game. This has been utter domination from start to finish. And T1 will put Kwangdong Freaks out of their misery. Thought you were going to say this has been Atlas and Wolf. お I'm い retiring. えぐいななんだこの試合 It's been 6.5 good